Kohora Aranyak NGO Nursery ahemtum along MAC Richard Tokbi kahumri dam. Rongagora Gossner Evangelical Lutheran Church atum pen Christmas Carol kepadopon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton pen arjupon ik sena. Matijong 27 arni, lakha 26, Duarbagori constituency angkang Kohora Chandra Sing Rongpi arong along Aranyak NGO Nursing ahemtum along Forest Development Board Chairman MAC Richard Tokbi kahumri dam. Lapen lapu NGO Nursery klembangphu atum pen chetong damsi ason ason alam chethanpon. NGO Nursing along klembangphu atum pen nangkedun ke Kohora ahavar apharman si NGO Nursing klemponlo. Nursery along tharve, jangphong, homsira, menduram, narikol, kove lapen kaprek kaprek aklim lapen mir aklim tame arche ponsi lahai aklim akejoi pen rong arat atum aphan ronponlo. Lapen rongpho arat aphan solar street light tame ronponlo puta pachinidunthu. তো আমাৰ হেৰি আছিলে, solar street light ইন'ভেশ্যনটো। তো আমি কৰি আছোঁ, কিন্তু MAC sir অহাৰ পিছত যিটো আমাৰ গাঁৱৰ যিটো এক্সপ'জাৰ আছে, সেইটো আমি ভাবোঁ বেছিকৈ হ'ব আৰু সেইটো বেনিফিট গাঁৱৰ মানুহে বেছিকৈ পাব। আৰু ছাৰে আমাৰ নাৰ্চাৰী ভিজিট কৰিলে, আমাৰ নাৰ্চাৰী প্লাছ আৰণ্যকে কি কৰি আছে সেইটো গম পালে। আৰু ছাৰে ভাল পাইছে সেইবিলাক। আৰু ছাৰে ক'লে নেক্সট টাইম আৰু ভিজিট কৰিব, আৰু যদি কিবা ভাল কৰিব পাৰে, আমাক যদি আৰণ্যক আৰু কিবা সহায় কৰিব পাৰে, গাঁৱৰ মানুহক কিবা যদি সহায় কৰিব পাৰে, ছাৰে এইটো ক'লে আমাক। আৰু চ'লাৰ লাইটটো যে জাগাটো কোন কোন জেগাত দিব? মানে গাঁৱটো যে এতিয়া চন্দ্ৰ সিং ৰংপি গাঁও এটা ওলাইছে। আমি পাঁচটা গাঁৱত দিম এতিয়া। চন্দ্ৰ সিং ৰংপি, গাঁৱৰ নাম কৈ দিয়কচোন। চন্দ্ৰ সিং ৰংপি, বাকৰিং ইংতি, ইংলেপথাৰ, ফুমেন ইংতি আছে, মাইলেকথে, ৰংতাৰা, সেইখন গাঁৱত। সেইটো আমাৰ থাৰ্ড ফেজ হ'ব solar street light ইনষ্টলেশ্যনৰ। তাৰপিছত নাৰ্চাৰী আপোনাৰ তাত নাৰ্চাৰীৰ বিষয়টো কিবা ক'ব নেকি? নাৰ্চাৰীত আমি কি কৰোঁ মানে একজেক্টলি, আমি নাৰ্চাৰী, এইটো নাৰ্চাৰী হ'ল community nursery, community manage by the community. So ইয়াতে গাঁৱৰ যোনে নাৰ্চাৰী ষ্টাফ কাম কৰে, সেইটো গাঁৱৰে মানুহ হয়। আৰু সেইটো কাৰণে সিহঁতে চেলাৰী পায়। আৰু যিটো নাৰ্চাৰীৰ পৰা গছ পুলি আমি use for afforestation in the same village. আৰু সেইটো কাৰণে আমি যোনে লগায়, সেইটোক ৱেজো দিওঁ আমি। চ' সিহঁতৰ আৰ্নিং চ'ৰ্চো হ'ল, প্লাছ যিটো গাঁৱৰ, কি ক'ম, এফৰেষ্টেশ্যনৰ যিটো গছ পুলি আজিকালি নোহোৱা হৈ আছে, আমাৰ কহৰা ৰিভাৰ বেচিন, কহৰা ৰিভাৰ নদী পানী শুকাই আছে আৰু গছ পুলি নোহোৱাৰ কাৰণে নদীৰ পানী শুকাই আছে। চ' আমাৰ টাৰ্গেট হ'ল নদী পানীটো কেনেকৈ আগবঢ়াব, মানে বেছিকৈ লেভেলটো বাঢ়িব পাৰে। তো এইটো হ'ল আমাৰ মেইন টাৰ্গেট। হ'ব, thank you, sir. Thank you. Street light kelongle arong atum aphanta street light pi pajir ponthupo pusi MAC Richard Tokbi pen nangpachinipon. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Matijong niphai 28 ajo Pastor Omor Rongphar pen japonsi aningkanvang ason thakthak Rongagora Gossner Evangelical Lutheran Church atum pen Christmas Carol kepado. Bordei Lekthe arong pen nangpangcheng ponsi Men Terong arong an Christmas carol kedam pajut pon. Laso carol kedam along mondoli asar Paulson Terang, Evangelist Sarkoi Teron, mondoli treasurer Thomas Terang, Ronjit Terang, Biren Terang lapen kaprek kaprek kethe kedum an sitame chetongdunsi alir alon pidunsi Arnam aphan kelun kekan ro archo pon pen ning arong chipi ponsi pini Christmas carol ajaimek sitame mesen pen pachun pon. Langchithing pen Sarbinong Timung, Karbi Longri Abirta. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.